rappelé un peu qu'on retrouve évidemment, je le rappelle, comme ça, dans le gros point du club de origine du PC d'attaque et 19-4 en pôle position sur la tension. Pousser pour essayer de la surprendre au boulot de ce matin. Il était rapide, 3-4 secondes sur la position. Alors les positions